Biyag ti tao. Ang mga no at extra kwartam dita manang Wilma. An-anuam ti kwarta yan. Mangrugi ti training ko dyan Manila itong Lunes. Kat kasapulak ti kwarta manang. Awan kwarta kita. Ingka umutang itinobyam Mapainak ng umutang kini Joyce. Anya ko mati pagbainam kat nobyam mat ni Joyce. Ninanang nga ta. Ang mga no at iduldulin na kwarta na. Di mo namnamaan nga da maipautang ni nanang kan ka. Amumat nga awan pulos makukwarta dayjay. Pangalaan na kumangay kat awan matrabaho na. Pangalaak nga tanay. Kasaritan pa ilaang ni Joyce. Sigurado nga da kwarta na dayjay. Iso pa ilaang ti pagbuludam. At damot na talgad at trabaho na. Di bali tabayadam tumulaang no agsweldo ka. Aday ta. Ano sam taday ta lang tinabati asweldo k Ramon. Okay lang Joyce. Tinapatag kat adaramatek. Agyaman ang una ha. Awan anyaman na. So katakto ng sweldo ak. Ay nasaanan. Tulong ko day takan-kan. Amo ka para matlaan ka datater aramidam. Kat kaano ka mang rukiti training mo? Inton Lunes. Ay, no kasta. Masapul nga ron nga agpa Manila ka inton Sabado. Tapno makainanakas akbay amang rugiti training mo. One Joyce. Apay anang kay ti kwarta ken ni Ramon, anak ka. Kasapulan na ti kwarta para iti panagkaburod na tatang. Kastaya. Daimbag man ta pinalubusan tinubyong magabrod. Isumot nga minti kayat na. Kan sigun kan kwa na. Makaurnong ka no adagos no ija abroad ti pagtrabahuan na. Naging naddayo kayo. Sana balen Tapara matiti masakbayan mitikas jeng aramidan na tatang. Awan ka di pa'y text ni ading mo, Wilma. Nalpas mo nga tanti training na. Nalpasan ananang, idi pa'y napanalawas. Kano nga rod ti flight na ngay? Inton sumarunumanin alawas Nasaya nga rod no kasta. Wana nang. Ibagam kang kuha natan magpawit iti kwarta. Datayo a pamilya na ti pangipawitan na. Amumat siguro ni Ramon dayta, nanang. Awagam latta di kabsam mo Ang mga numakinagaw pa ilang madadya Joyce. Numanotim pabulod na ni Ramon isula ang tisukatan tayaw. Kasla utang na dayjay iso bayadan tayaw. Wana nang. Awagak to adagos ti kabsat ko. Narigatan. Ang mga numakiinagaw nga agpayso dayjay Joyce. Isukot ti agnumaran iti pagrigatan ti kabsat ko ijay abroad. Naglalaingan na ngay. Nasaya at ba't ta sinong bata mon ti awag ko, Ramon? Itay pa'y nga awagan ka, ngam di ka mat sumungbat. Ada nga min napatay ngayon lakad ko manang. Isadyak nakita ti awag mo. Ada ka di baga? Adda bilin ni nanang. No adda ipawit mo akwarta, idiretsom kini nanang, ta iso ti mangidulin iti kwartam. Jack pala nakapag-flight. Yung kwarta adagos ti bagbagayo. May mayat no maisapa ang maibagakan ka, tapno ammom ti aramidam. Makitan to manang. San ang mabalin ti kasta aading ko? Rumbang laan ni nanang ti pangipauitam iti kwarta, tanalaing nga agi budget. Ken naimped ni nanang, iso ti mangurnong iti kwartam. Hello Ramon, nakahawag ka mat? Kumusta ka matan dita? Nasaya at latamat. Ay, inaldaw ang mabanog ng okay lang. Anya nga rod kat saan tayo matanayan nakabaknang. Agsweldo ako. Maipawitan ka ni ti kwarta. Ay, nasaanan? Urnungam kiti. Di nakpakadanagan. Ang damad trabaho. Sa maysa, amangan no anda may bagati pamilyam no siyak ti pangipawitam. Anya ko matibibiyang da. Kat si ka matinubyak. Basta pawitan ka. Sikat ti makaam mo, Ramon. I-text ka ang tunong na ipawit kon. Agan-anad ka kanayon dita ha. I love you. Uray sika, agan-anad ka mat. I love you too.
Talaga nga awan ti dengdeng ganda di aramon nanang. Apayaya, Wilma. Agasam, nasabat ko ni Joyce anobya na itay. Dinamag ko no nagkapon na. Kat kuna na nagkapo iti sentro. Inala na ti kwarta nga impaw it ni Ramon. Aniya? Makitam day tanga aramid ti kabsat ko nanang. Uto-uto at talaga. Saan da pa'y mata nagkalaysay ti DJ Joyce? Ngam iso ti pangipaw-pawitan na iti kwarta nanang. Ay, sana mabalin ti kasta. Agraraman ki dimot DJ babae, Nanang, adda na panunot ko apamuspusan. Tapno saan nan apawitan day a babae. Anya nga'y dayta, anak ko. Kumusta ngay, Mari Gracia? Ay, kastoya, may sistrisak nga rudan, Mari Ilsa. Nay, apay mat maray. Kasanumot nga men. Dayjay pa'y laang mata Joyce, ti pangipaw-pawitan ni Ramon ni Tiswildo na ija brown. Amangan mat no plano damutan tagkalay sa inton agbakasyon ni Ramon. Makamoda, ano niya't plano da. Basta siya, rumbang lada kami, ti pangipawitan ni Ramon ni ti kwarta na. Kasanungay no isukat dayja Joyce tanak ko. Awanan na. Saan mat siguro ang maaramid ni Joyce ti kasta, maray? Ay na maray, saan tayo nga mo nun niya ti plano dayja babae. Ang mga nulukwan na lang yan ako. Nasaya at mataimawag ka, Ramon, ading ko. At daman sa lutsoda? Anya day tamanang? Nag-break kayo ka din kin ni Joyce? Ne, saan mat manang? No kasta nga ron. Asino nga ije lalaki ang nakita kakadwa na idinaminsan nga aldaw? Lalaki? Wen, adda sa bali a lalaki akakuykuyog na. Kitaam ti insend ko iti messenger mo, ading ko. Anya? Awagam, tapno maamuam ti pudno. Mano abulan mo laang di tabrod. Ngam kastamat tan tar aramidan na. Madi ati kasta. Anya lalaki nga ibagbagam, Ramon. Ibagam tipod no. Dati nakakita kada kayo. Anya? Ramon, nilaang matmark akasinsin ko ti amo kakadwak idinaminsan nga aldaw. Pang-asim ta ibagam tipod no. Kagurak ti mululbudan. Pudno mo ti bagbagakan ka. Kasinsin ko dayjay, Ramon, ni Mark. Siguraduam lang agsasaw kay tipod no, Joyce. Tano maamuak nga adda ti madingar aramidam. Jak agdwa-dwa amang ibriken ka. Awan ka di pa nagtalak mo kanyak, Ramon. Saan ka matakas taasi ko da? Apay ama naghatap ka matan. Anak ko, adan samad parikot mo. Apay akasla naliday ka. Ay, imawag ni Ramon itay tatang. Katjakon magustuhan nagiti ibagbaga na kanyak. Adda pa'y nagatid duga chat na kanyak. Agkakasakit a sarita ti ibagbaga na iti chat na. Apay ka no? Adda ka no nang idanon kan kwa nang adda sa bali a lalaki akadwak. Panagkunak, ni Insan Mark na ijay tatang. Tanagkuyog kami di na minsan. Asino mo't nga iti nangidanon kinkwana iti kasta? Ay, atapak nga mga no dagiti kabagyan na matlaang Iti anya kumaaga po nga aramidan ta ti kasta. Kinapudno na. Tunggal masalaw ko ti ina ni Ramon. Muno saan, ni Manang na. Maditi pa nagkita da kanyak. Saan da ka pampansinan nga uray isa makida? Diyak amuno apay. Awan mo tamo kabasol ko kadakwada. Kayat ka di asawan dayta. Asaan da ka akayat para kin ni Ramon, anak ko? Syaklat ang aminan na ati pangipaw iti kwarta man ako. Kasinsin ka numat ni Joyce tinakita ni Manang Wilma akadwana, nanang. Ay, pat-pat day jaya Joyce. Amom Ramon, rumbang lang nga dumngag kakada kami kanimanang mo. Gaputada kami ti kapamilyam. Da kami ti pudno amang isakit kan ka.
Amangan mo't ni Pudno akasinsin na tinakita ni Manang akadwana, nanang. Saan lang nga namin sa nakita na? Wano nakita me, ang nagkuykuyog da. Namin na doon nadaras. Saan mila na picturean nata na iran na alubat ti silpon ni Manang Mau? Anya? Agpanunot ka na imbagan ako No siyak lamay sa. May mayat no da kami ti pangipawitam iti kwartam. Taigatang miki di iti daga. Kan nagipatakdar kami iti balay Mau. Hay, amangan no pagkukwartaan na kalaang tinubyam. Isungag panunot ka na imbagan ako Narigat ti may lawlawan. Anya nga'y tinagsaritaan nyo iti kabsat ko, nanang. Ay kat kinonsensyak Paliiwan ti pailanobya na ti pangipawitan na iti kwartana. Ay, may samot day Joyce. Agraraman ngamin. Saan da pailaan nagkalay sa akin, Ramon? Ngam feeling na muten nga iso ti asawa. Sana mabalin aday dya babae ti mayrano di ti kwarta nga ipawpaw iti kabsat Mau. Una nanang, saan tayo nga ipalubos ang mapasamak dayta? Naglalaingan nanday di babae ngay. Ay, wang nga roda. Si bibiyagak pa ilang nga inayo nga makin inagaw ki den. Adakan ka no patsyam nagiti may dandanon kan karamon. Awan maramidak. Nang runak at pamilyam amis mo timang dadadaal kanyak. Kastapay lang ti panagsasaom kanya. Asino mo ti sana maumay ti kasta? Tunggal lumawag ka, nag-aala sa kanayon ti rumrumwar itingiwat mo. Talaga ka di nga awanan pa nagtalak mo kanyak, Ramon? Gaputa si kamot lang ti mga aramid iti rason, tapno agatapak. Siyak ka di, wan mo ti pamilyam. Di mo namnamaan ti pawit ko akwartakin ka. Wan, okay lang kanyak. Sana problema dayta. Kano kayat mo, isublik ti kwartang impaw-pawit mo kanyak. Nasaysayat pa'y. Taamangan no usarin yung lakit di iti lalakim. Mamin, ano mat nga ibagak nga awan lalakik? Ngam, anya nga ti maramidak, no danggam dagiti panang dadaal da kanyak. Diyak kayat ti kasta nga ugali ti pamilyam. Kan madlaw-launa ya saan da ka kayat aparakan ka. Iso na saysaya at magsinatan. Wen, amok. Adang sabali nga'y ayatam Joyce. Iso akas tala ti kalakakin kan ti panangisinam kanya. Napatig ka kanyak, Ramon. Ngamno ka na yun nakapagatapan ka pulang iti inuulbud nga istorya ti pamilyam. Awanan maramidak. Di ka madanagan. Saan ko nga ipilit ti bagik iti pamilyayo? Apay atunggal umawag ni Ramon ken ka. Agap apa kayo anak ko? Apay aya? Awan kami tatang. Sinina akon. Takanayon nakmatla pagatapan iti saan kumat nga aramid. Anya? Diyak amon anya ti ipulpulong ti pamilya na kenkwana. Ang tap numalpasan ti saritaan. Isublik ti kwarta nga impawpawit na kanyak. Anak ko, ang mga numaalapay dayta itinasaya at asaritaan. Panagkunak kat saanan. Naumaakmatan nga agpalpalawag kenkwana. Awan maramidak. No patsyan na ti ipulpulong ti inakan kabsat na kenkwana. Ay, narigat ngagpaiso ti kasta anak ko. Siyempre, pamilya na latta dagitay. Wen Kan kaya ta dumteng tutel daw asyak ti mapabasol no aga-apada. Iso asyakon ti lumiklik kadakwada. Basta syak. Nadalus ti konsensyak tatang. Awan madingar aramidak. Hello, Ramon. Inyag ni Joyce ti kwartam. Insubli na kada kami. No kasta. Talaga adesidido ang makisinan kanyak manang. Di ka masayangan iti kasdi a klase ti babae, ading ko. Nagado a babae dita. Manang, maging gay takit ay ayatek ni Joyce. May mayat matla ang anagsina kayon. Ngam tiluklukwan na kakabayatan ti kaadam dita abroad. Ayun gayam, inrenyum ka di ti kontratam. Saan pa'y manang? Ay na, no siyak ti si ka, agrenyukan. Di ka madanagan.
Nagsaritaan min kininanang no anya ti aramidan mi iti kwartam. Gumatang kami iti daga. Ken agi patakder kami iti balay mo. Tapno addan to pag naedam no agawid ka. Mayat mat ti biyag mo itan, Mari Gracia. Siyempre Mari Elsa. Agtrab-trabaho ija abroad ta anak ko naman. Nag-break damot gaya mon iti nobya na. Ay, nabayagan na, Mare. Ha? Kasla maragsakan ka mo't Maray. Makamo ka ano niya't pagawatam iti panagkatawak, Mare. Anya? Agawid kan ko nam, Ramon? Wan manang, pito atawin ko matin dito abroad. Nalpas mat siguro ti balay ko dito Pinas manang. Awan ba yung amin tina-send mo a picture kanyak? Ay, kuha din ko. Uwan din ko, nalpasan. Ay na, magkakaroon ako na makakita manang. Mabalin ka di amang isend kay tiladawan ti balay? Ay, masapol pa'y aya ading ko. Di bali tamakitam tumulaan no agawid ka. Sigurado magusto am dayjay. Okay manang, agpakatak nga ruden. Tada peramidak. Bye. Oo, sige. Bye, ading ko. Kasano nga tada ito yan? Kahit kasano nga rodan dayta. Diyakam mo na nang. Anya nga iti ipakita tayo adaga kan balay na. Ay, no apay mo nga minabigla na panunot na tagawid. Ay, diyak man amo iti dayja at tao nanang. Kaanya nga rodan taramidan tangay. Diyak man amo nanang. Sapay manulaangan tinabati iti kwarta na. Nagastos kun ti daduma. Anya nga tano ilako mon tilugan na ginatang mo. Uray mailako tilugan. Kurang latad ay tananang. Nala, agkapi ka pa, anak ko. Nagyaman ak nanang. Agkapi ka, kalpasan na, aginanakapay niya. Nang, kahit ko na makita ti balay ko. Ay, aginanakapay nga umuna, Nalpas ka nun ti balay ko kahit kunan ni manang. Malalaw, agkapi ka pa, agkapi ka pa. Kasano nga roday tananang. Tangiwat mo, di mo pigsaan. Ang mga numangag na katikabsat mo. Diyak amo no anya ti aramidan tananang. Awan mo't balay na ipatakder ta. Ken awan nagatang taadaga. Ay, ibagatan sa laangan nga da napatagan ang usarantay ti kwarta. Sigurado nga agunget dayjay nanang. Day tamot laangan tamok nga irasun ta. Numaamon na nga awan daga ken balay nga ibagbagata. Sigurado nga agunget nanang. Nang runa numaamon na apinadakes ta tinobya na. Ay, ko na manang Wilma. ha? Eh, Pudno ka di tinanggag ko. Ay, kukwa, anak. Itayak pa yung agtingting nga kitistorya yo. Nangus-usaran nyo iti kwarta nga impaw-paw it ko. kuha ading ko. Sumungbat kayo! Nangus-usaran nyo, kunak! Jak amo, naapay naramid yung tikastoy kanyak nanang manang Wilma. Ay, sapay la kumata. Mapakawan na kami kanimanang mo, anak ko. Adda na bati iti impawit mo. Ngam ti daduma. Nagastos min kan nanang ading ko. Inulbutan lang. Nagtaligak ka na kayo. Yung kasta di naramid nyo. Apoy naramid nyo tikastoy. Ay, pagbababaw yan, may tinaramid mo, anak ko. Manutawan nga inulbutan dak.
Dinadahil pa iti relasyon mi tinobya. Awan asyo! Anat masapol mo ba raw? Adda ka din ni Joyce, tata. Mabalin ka diya makasarita. Ay na, awanan ni Joyce dito'y balay. Sa dino tinapanan na, tata? Adda iti ayan ti asawa na. Lakas ta. Nakiasawan ni Joyce, tata. Wain ba raw? Apay at dinak na oray. Gaputa ti amo na. Saanin ang maurnos ti relasyon nyo ba raw? Kanyan? Basol ko, tata. Basol ko. Namati ak kadagitin dandanon da kanyak. Basol ko ti amin. Yak amono niya taraminag. Paragirik na katraidor ti lubong kanyak. Ramon, huston. Pakawanan da kami kumaading ko. Sa bagay, at damot lang ti pasol ko. Saan ko ngayon urno sa dagos ti parikot. Itinagbaytan mi kini Joyce. Basol ko. Ramon, anyat mo paspasamakan ka. Ay na, sa dinungatan nga tinapnapan ng Jacob sat mo. Itay alas 2 ka no, pay apin manaw iti ayan da tata Floro, nanang. Ni, adaawag ko nanang. Ay, ni Nana Elsa. Hello, Nana Elsa. Hello. Ada ni Ramon dito'y balay, balasan ko. Umayuso ko unan, tanay, nakakaasi tilangana. Agsangsangay. Oo, Nana. Umay kamin ka, Nanang. Bye. Nanang, ada ka nun ni Ramon ijay balay da, Nana Elsa. Intay kitaan ijay. Ay, mapantang arudan, anak ko. Itay pa'y lang agsangsangit. Nakakulmog di tarwar. Paspas trakak ngam di namot kayat. Anak ko, anyat mapaspasamakan kan ngay. Agawit na yun, ading ko. Maray, mabagbag tit samat kanto anak ko. Patyag ang naglalaok nga stress kan bandog na daitan, maray. Ay, apay ngay akas namat ang tikabsat ko, Nanang. Ay, tulungan na ko, Wilma, anak. Yawid ta tikabsat mo. Wala nang gamno talaga di na kayat. Di yu pilitan, maray. Sa nabalay, tadyak baybay andito'y balay. Basta saan nga aglibas a pumanaw Masampol ang mayawid mitikabsat ko, Nana. Ta ipa-check up milangan. Nangagyumati ko na ti Doktor, Nanang. Masampol nga agagas ni Ramon. Ay, wan nga, Rod. Bunga ka no, tinalabos nga stress. Gapoy tinakaro pa nagpampanunot na. Tikas tiya mapaspasamakan ko anay ta. Wan nga, Rod, Nanang. Nalabit. Nasakitan iti husto. Gapo iti panangisi na tinobya na kankwana. Kanti pan nakapaay na itininamnaman na akadat dagakan balay na, Nanang. Ay, nahambasol ta, anak ko. No saan ta kumapinadakas ni Joyce kan kuhana. Kan no saan ta kumaawin aldas, timpaw-pawit na kwarta na. Saan kumana pasamak ti kastoy? Wan nga, Rod, Nanang. Iso nga anusan tayo nga ipaagas ti kapsat ko. Biyang ti tao. Diyak kayatin alokatan ti messenger ko.
Mabutang ang makabasa iti pakasairan manan tiriknak. Kan may sa, ang mga nudyakon kabaulan. Christy, nagupan ka din iti messenger mo? Diyak kayat. Mabutang ang makabasa iti makapasakit kanyak. Uy-uyawon da kung dagiti tattao iti social media. Ay, ano sama? Anya nga ron ngay kat nagkamali ka ading ko. Tinapatag kita, kat isalunat mo. Masapol a bumangon ka. Tapno mabayadam amin dagiti nakautangam. Manang, Oo, di kag sangit manan Apiksaam ti pakinakam mo. Kanagkararag ka. Panunutam dagiti napinta sa planom. Di mat adara pa mo iti biyag, ading ko. uwan manang, iso na lang tadyak na adal husto dagiti addang ko. Nasobra na overconfident ta kadagiti nararamid ko. Aging gadyak na puutan kat bimagsak dagiti negosyo arin o kiha. Amom, dagita ti kay kayat ko adangdanggan manipod kan ka. Napakumbaba ka. Kan amom nga akseptaran dagiti nagbindutam. Kaya't nasawan, naamiris mo dagiti puon kan ka po, no apay ana ikulasay ka. Agyaman ako na itipan na kaawat mo manang. Diyak ka mo ti aramidak nga awan kakapsat ko. Tinalikodan da kami ng dagiti tattao itaglawlaw ko. Si kalangan ti makaanos kanyak. Oray ti asawa kat sininaan ako. Am-amu ka, ading ko. Amok ti kinasaya at ti panagpuspusom. Di kad ti may sa arason no apay abim magsak kakat. Ti kinaman nagtulong mo. Naitid mo amin nga oray saan mo madakwarta. Nagulbod akong kadagiti nakautangak manang. Kaya't ko lasar dengan dakon dagiti nakautangak. Nagkariak iti aldaw ang panagbayad ko. Uray sa anak asigurado no adda maitad ko wano awan. Anda nga ron ngay. Talaga kasta. Adalat na pa nagkamali tayo. Nalpasan dagidi. Indardarom na ka pa yan dagiti nakautangam. Iso nga aganos ka Agpanunot kay ti pamuspusan. Tapno makabayad ka. Needs, nakitam di post da iti social media arupa ni Christy? Ay, Wan! Asino mat nga iti saan ang nakakita ijay? Kat no permi anay warwaras iti ure ang niya agrupo. Ay, diyak ko makaya ti agsao. Ngem, anya nga, kat nagkarumot ngamin ti kinaagraraman na. Rugi iti negosyo. Dekotche, ako namlandyak amo ahulugan met dayjay. What? Anya nga ita? Isupay Idi pay lang amin kat madlaw ko nga agin babak nang. Ay, wun nga rod. Agraraman dayja ata, Hoy! Iso nga anusan talatan no niya ti trabaho ta. Tano siyak, ay na, jak kayat at tumulat iti dayjay ata, Tsaka mo ti aramidak no kasano ang makarugi akmanan. Mabuti nga akong nga agnegosyo. Kan may sa, awan mat po unak. Ay, saan ako na makautang tanadadaal ako na. Diyak pa yan kay tirumar dito balay. Mami, Oh, apay anak. kaano nga nga agawid ni Daddy? Ko anak, mabayag nga agawid ni dadim. Taadayo ti ayan ti trabaho na. Dayta ti imbagam. Nakitak mat ni Daddy iti kalman iti asit nagtipagadalan mi. Kinamat ko ngam saan ko anaabutan. Anya? Ay na anak ko. Amangan mo't no saan ani dadim di nakitam. Isu dayjay, Mami. Sigurado ako nga isu tinakita. Ha? O sige, bay aman ako. Tainton adalod ko. Awagak ni dadim. Tadamagak no isu di nakitam. Ha? Talaga, Mami? Uwan anak, kat no isu, ibagak nga may nakasarungkaran. O sige, Mami. Urayag ni Daddy. Ta sigurado, mangyawid to iti paborito ka makmakan.
Wan, anak ko. Inak nga rin magkaya-ayaman, mami. Sige, anak. Wah, Diyos ko. Aginggat ka ano nga agulbudak iti anak ko. Diyak mabalin nga ipudnukan ko na tuusto a sitwasyon. Wah, anya ti aramitak. Mariribukan ak. Gapo iti kinaado ti agsing-singir kanyak. Oh, Christy, kumusta kan? Marlon, sikamat kayam. Wen, umay ka kumustahin. Kan umayak agi padamag. Oh, pastragan ako na. Ah, ay sige, sumra ka. Ay napasensya ka nuhan. Mariribukan na kami. Di kagdanag, tamaawatan ka, pren. Maalaag tugaw ka. Orayan nak, tayalaan ka iti danong nga inumam. Pasensya kan Awan pa igatang kun iti kape. Hala, ingka agi papudot iti danom tagkapita. Ada groceries iti day ta imot ko a karton. Allah, Mark. Di ka man na nagdrama ditan, pren. Saan aday ta ti panggap ko? Ken, mom, imayak. Tap no mapalag anak mo tirik nam. Agyaman akmanan. Diyak ka muno ka ano ang makasubad ken ka. Wan gayam, anya di ko na mga ipadamag mo. Ada good news, ada bad news. Ang una ti bad news. Ket isarunok mo ti good news. Ay na, numabalin. Diyak ko makayatan ti makangag iti bad news. Ha? Nang rona no may panggap ka dagiti utang ko. Mawatan ka matkit different. Iso na lang. Tanas ka na mamuam dagitoy. Tapnoan mo matiraramidam. Kinapod no na. Nabayagan ng ulbudak ti bagik may papan iti agdama a sitwasyon ko. Ngamawan ti maaramidak. Tadyak mat ida maliklikan. Gasto yung amin, friend. Ni tata lito, amay saan nakautangam. Plano na ti agdarom. Anya, kasano nga idarom na? Kat nalpasan ti tungtungan mi nga inutak abayadan ti utang ko kan ko ana. Wen, amok dayta. Nagsaritaan yun dayta. Ang nagbaliw nga ro ti panunot na, idi sinugsugan ni Grace. Diyay nga bakla. Grace? Wen, kaadalan tayo di high school tayo. Kat, anya nga'y kano tinapan na imbagbaga kini tata lito. May sa nga ibaga, di masakitan ka laang. Ang mga no di ka makafocus iti aramidam, friend. Talaga adyak amon ti aramidak. No saan aga po kinimanang ko. Amangan no saan kamin amangan iti anak ko. Masyanakan ka, friend. Kahit pasinsyam langan. No dagito ila groceries ti kabaalak nga ited. Di kagdanag. Nakipakaasi akin ni tata lito. Nga ikan nakapay ti gundaway. Tap na makaurnong ka. Kahit makaitid ka kuana iti binulan. Ay nahagyaman ak, friend. Kaya't ko lang unay ti makabayad. Ngamdyak amuno kasano. Ay, no saan ka nga agbayad inton katapusan? Ay idarong ka, Christy. Pangaasiyo ko matata. Ikanda ko mapay iti panawan. Maasi kayo kumamat iti anak ko. Di mo usaran ti anak mo apag palusot mo. Anya? Ay, pudnumat. Nasingirin ka ti anak mo ti rason mo. Maasi ka, maasi ka. Siya ngay mo't anak kautangam kadno kasapulak mo ti kwarta. Saan ko apagrason ti anak ko? Tapno makalusutak kadagiti utang ko. Ado ti utang ko. Wan, aklunag dayta. Manun adaras ang nagpakpakaasi akada kayo. Ngam aging kay ti social media. Pagpiastang andak pa yan, may papan iti utang ko. Nadadahil akon kadagiti tattao. Kasano ak amang rugi. No ultimo masabat ko adyak am-am mo. Nagdakas ti panagkit-kita da kanya. Ay, di ka nagrason pa'y. Awan ka't babain mo Talaga mangutang ka. Nits, kita ang data sumungat o ha? Ni Christy mat. Imbag man taga pagpalingkina. Si puta man o niya tigatangin na. Ay kat amuhon daing kan asin siguro.
Ipagalaan na nga'y kumait, igatang na iti karni. Ay, sa bagay. Ne, umaymat dito ayanta. Naimbag abigat mo, Christy. Imbag man ta nakarwar kamit laeng. Nabayag ang naglamlamang ka, Christy. Wan, ilimlim mga dagiti nakautang. Iso nga itala arumwarak, Nits. Awan nga minan isa ang mi. Iso nga umayak ag per kilo iti bagas. Ay, mano a kilo nga iti alaem? Kagudwa kilo lang ang Grace. 30 pesos lang amin ti kwarta. Ay na, nakakaasi kayo mat, Christy. Sige, ikandakan iti may 1 kilo abagas, kan kagudwa kilo nga asukar. Tapno, adamot paglabayo. When? Urasan mo na bayadan. Saan, Nits? Grace, ikandak iti kagudwa kilo abagas, tabayadak. Ay, hindi, Jay. Nakapanaw ni Christy. Ay na, nakatangtangsik da dya babae. Di nakit di ka nun inawat, itatakin kwa na. Ay, kundi pride pa lang matiloka. Amok to, umat lang nga umutang manan. Ay hun gayam, kunak man no, impabalo dan ni tatalito day jay. Ay, tsaka mo. Amangan mat no nagbaliw ti panunot ni tatalito. Wenno nakabayadan ni Christy ken kwa na. Ay na, kasanungay, anabayadan na ni Tata Lito. Kit kagudwa kilo na abagas, ti imay na pinalingke. Ano sak amin apa nang si ti tao kanyak. Anya ngay ngarot kat nagbidutak. Christy! Apay nga naglablaba ka. Murong mi dagita na. Di mat ko nakabaybay am dagita. Ay namanang, bay andak ka dilaeng. Tauray day tulaang ti maitulong ko kada kayo kinibayaw. Isargan mo day tanta day bagakan ka. Ha? Anya day tamanang? Ha? Oh, adoy. Alam day tayo akwarta. Ha? Apay day ta kwarta. Pagpuunam. Mangkita kan itirugyam a negosyo. Jay ka ba alam nga si kasuan kan imanihar? Manang, kaslayak maawat day ta. Amo ka mabutang ka ading ko. Ngam awan mapasamak iti biyagyo nga agina. Nagpaabak ka iti butang mo. Nagsaritaan min kanila kay ko daytoy. Awan ti pagbut nga mo na pagbainam. Ngamin, disnodo anang tan iti dayto a kwarta. Ha? Ngam, kasanun no pumalpak manan. Sayang laan day to akwarta manang. Amok ananakam ka. Nagnakmamong tinapasamak iti kalabas. Amok amas natanang kan practical kan nga desisyon ita. Adon dagiti idea kan sirib an naadal mo. Manipod iti kapadasam. Diyos ko, agyaman ak ta inikandak iti kabsat kan bayaw aman nakaawat kan naanos. Tulungan dak uma. Tapno adda pagmaayan ti kwarta nga inted na. Daytoy kumatimangtad iti baruan am nama para kanyak. Kan ti pamilya. Diyos ko. Mami, Anak. Apay anak kariing kan. Rabi ipay laang. Maturog ka pa'y. anda natagtagay na ko, Mami. Anya day ti anak ko. Adda tayo kanoy di salas. Kat pikpikturan da nga gisuso iti addo maabanbado. Kat? Hindi kwan. Naragsakan na kano. Kat ibagbagam nga ado tinagorder ka nagiti luplupot alakom. Anya? Aday ta. Nakagatang akon iti wagwag nga ilakok. Padasag ti manglukat iti bulto ti kidswear. Mangrugiak nga agipos iti Facebook. Barang dito'y ti ayan tinapintas agasat ko. Diyos ko, tarabayan na kuma iti da ito nga aramitak. Sikat ti mangbayabay kanyak. Isurum ti rumbang nga aramitak. Tapno saanen ang maulit ti pan nakalugik iti kalabas. Ay na, maragsakan ak para kan ka, Christy.
Ay na, jak pag-arop nga iti 3 oras apa nag-live ko. Na ipaibos ko di mo na avail ko, manang. Talaga? Ay na. Urayik lang ang makabayad di upat pa'y asaan ang nakabayad. Agi supot akon para iti shipping da. Talaga? Manang. Pay before shipping ti rules ko iti panagila ko. Naimbag ang nagbayad damot nga umuna. Manang. Kas di ti teknik ti daddo mga online seller ita. Paburmat kanyak ti kas di a sistema. Gapot tabasit laang ti puunak. Makitam, nukunak tumat ngamin kan ka. Limaing, kan nakasuro kan manipod ka dagiti kapadasam. Wen nga rod manang. Planok ti agopen iti duapay abel. Laba ak tumatan. Sakbay nga ag live selling ak manen inton bigat. O sige ading ko, good luck kan ka. Laglagi pam, adak lang itilikodam ading ko. Ay, ni Christy ti masabat ko At ni, ay na, nagano ti bit-bit na. Urelag ko, boga po iti dagsan ti bit-bit na. Ay, kasta na dagsan mo ti awit mo, Ay, si Kagayam Grace. Well, i-deliver ko man dagito linabaak ngayon palabada. Ay, makilablabada kagayam ita. Wen, iso lang amin ti amok apanggadan ita. Ay na, adumot ti ammom, Ta nabak ng kamot asigod, saan aya? Ah? Ay, sige Grace inakon. Makilablabada? Agtaksimet! Anyan tungi ti mabati abayad ti labada na? Gani, agtaksi! Oh, tatalito. Agbayad akon. I-full kun Kan, pirmaan nyo daytoy. Anabayadak amin ang yung utang ko. Ay, kaya tuwan Muntoy, tagpirma akon. Tanay, agdardarasak. Nalpasan. Sige, tatalito. Agyaman akmanin Sige. Pimanang mata ni tatalito. Wen manang. Napanan. Di pa'y nagyaman mat. Awan tirumbang apagyamanan na, tasyak tinakautang. Di uray man. Kalpasan nagitin sawsawang na kontrakan ka. Kas jay taramidan na. Ay na, bay amon manang. Saan aday tati paka-stressam? Ay, sa bagay, rumbang lang agragsakak. Gaputa sumaysaya atin ti kasasaan di iti biyagading ko. Maragsakan na, paragan ka. Agyaman manang. Kit naragsak akon, tanabayad akon dagiti utang ko. Ay na, awanan nits! Awanan ti karga ti pwestuta! Inawis naktumot amapan iti kasino. Ay. Sandak man apapabasulan ta kinayat mo mat, Grace. Kinunam tumot abumawit Ang naabang ta. Kat isumot namin timbagada. Kunak anak, paiso. Kasano itan? Agsasaruno man nagiti 5-6 kas kada inaldaw ababay. Tanayin taki tayo, taipaship tayon. Kasla imposible. Wala ayo day tabudeda, tapagitadilan tayo kadagiti umay na stocks. Kasapulan tayo ti Kasla jak mamati abimak nang ni Christy gapo iti wagwag. Ang mga ada sideline na iti tunggal rabi Nga ta? Kasano ko maabumak nang ti may sa atao iti wagwag laeng. Saan nga imposible day ta, Grace? Adon dagiti mabuybuya iti social media abumakbak nang. Gapo iti wagwag kan live selling. Ay na, basta saan ka mamati abimak nang dayta Christy. Kaano la idinapan gimatang iti half kilo abagas? Oy, kayo! Agbayad Nits. kayo dito utang nyo! Ay sus, patayin datan sa ten. Darafin nyo! Ikagumaan ta dito maray, Grace. Kat no, da nakabantay iti ridaw. Basta agpanunot ta iti wagas tapno makataray ta. Ay na, maulawaksan iti buteng ko. Apay ngamin nga insugal mo dya ibayad ta kumakin ko na. Unak, ano mga apa? Iso nga impuunak, iti kasino. Saan ay nagtulag ta nga awanan ti agsugal, Ay, Houston! Grace? Saan tan nga pinabasol?
Agpanunod takid di. No kasano ang makapanaw ta dito ay. Ay na, ang mga numalmalwen na ta tinakautangan ta. Ang bayad kayo itiutang niyo ko ng klamarunan! Darasay na takasampulang ti kwarta! Ay sus. Ay na. Apay nga ijay sango ti pwesto da Grace ti paglalaawan di di abakat. Ang bayad kayo wano urawak tayo ti pwestuyo! Agsingsingir nga ta. Rumwar kayo dito! Amo kada kayo dito lang! Apay akas ti matan tinagbambanagan ti biag da Grace. Kunak man numayat ti sasaaden ti negosyo da. Ang bumigad da kayo dito. Next, Ken Grace. Romuar kayo, no diyo kaya timadang ka. Ha? Ni tata lito matay jay. Kaya't nasawan. Nakautang damat kan kuana. Awanan kayo di bain. Unti mo motor ko, binulod yo. Insal tayo di kasina. Romuar kaya! Nay. Kasino? Ha? Apay, agsugsugal dagiti dua. Kaslagas mat di nakagalon nga igam di may sa lalaki. Ay, mabit lang. Oh! Di ka makibiyang dito si Ka Kriste. Mabit lang ang tata. Pagsasaritaan niyo kumaday ito itinasaya at awagas. Hoy! Di mo mo tinigat mo ng birbiro kada kita mo. Basta po kabayadan da. Utang da. Tadi, uramak ko ito eh. Uramak ko. Ay, nagkalma ka kabsat. Mano ka di tising-singiram kadakwada. Masyakot, 100,000. No, bayadan, jagtal na ako. Ah, ay kwan. Dakkel unay day tagatad kabsat. Nung mabalin nga advancean ka iti 20,000, iso lang amin tigam ko. Ah. Itad ko, tauray syakton ti pagbayadan da no kaskasano. Ay. Kasano ako ngay, mate? Tatalito, agaam mo tayo mat. Nakitam ti naglabasak. Idi nagrigatak. Talagang awan maitad ko. Nakita mat, idi nakabangon na. Ininot ang nabayadak ti utang ko. Iso asaan nga imposible ang makabayad damat. Ay, sabali ka. Sabali da, mate. Sugador da. Iraman da pa iti saan da ako kwa. Awanan bayin kit di da kita. Sugador. Kaya hindi da amo ti agbayad iti utang da. Apay pala nakibiyang ka dita. Nalipatam ka din ti nararamid dagi at tao kan ka. Manang pinakalmak lang ti sitwasyon. Kita ama. Amang ano iti katutulong mo kat may sagmak kan tumanan. Sana dakas ti tumulong. Ngam na mabalin. Unang paya panunutan ti bagim. Manang, Idi si katawanan, andaya ti mulong kan ka agayem mo. ay, maawatak ti kayat mo asawan manang. Pakawanan nga, tanalipatak manan. Ulitak saan adakas ti tumulong? Ngam na mabalin. Panunutan pa'y nga umuna tabagim. Ay na, no sana agapo ko ni Christy. Ang mga nanalitsyontan. Ay, wan nga ron. Nakababain unay ken kuana. Wala siya ka. Mabain na kadagiti inaramid ta ken kuha iti kalabas. Awanan rupak nga ipakita ken kuana, Grace. Naimbag pa ni Christy, tamayatan ti biyag na ita. Ala, darasam kit ding aging pakita pumanaw tan. Ang mga numadanunan datapay dagiti daduma pa'y nakautangan ta. Ay, anya nga tano puskol at tirupak nga umasidag ka ni Christy. Anya ko mati ibagam. Agaplayak a para impake di bodega na. Anya? Naimbagan ka tagawid ka ni di probinsyayo. Nung kayat mo, sumurot ka kanyak. Saan? Umasidag ak iti ayan da Christy. Kasanuta kaya makabaya ti in advance na kadagiti nakautangan ta. No agawid ka mat ijayan nyo. Awan mat usto apang gadan ijay. Ay, talagang agaplaya kas bagar ka ni Christy. Baka pa kanandak pa iti libre. Ken libre pa iti pagyanak. Oh. Ay, kasladyak maklon, ti kasya nagbanbanagan ta. Kalpasan dagiti pananguy-uyaw taken kuana, Grace. Wen nga rod? Oh, da kayo matgayam ni Ken Grace. Agtugaw kayo
Agyaman kami, Christy. Christy, pasensya ka ta ita akamlaan na kaumay. Imay kami atap no agyaman kami iti panangisalbam kada kami iti dayjay nga aldaw. Pakawanan da kami kuma, Christy. Da kayo kit dimat, awan day dyan. Ay na nagimbag ka atao. Ta iti laksi dagiti nararamid mikin ka idi. Ket di ka nagduado anang tulong kada kami. Gaputa mo tirik na ti masingsingir nga awan pagbayad na. No anya dagiti paglablabasan nyo ita. Napatas ko amin dagita. Talaga siguro akas to'y tibiyag. Awan ti permanente. Mabalin abak ng kaita. Ngaminton bigat, awanan ka. Mabalin mo't ama umumsi ka ita. Ngaminton bigat, maitaltalo ka. Nagbalin akarit amin dagijay kanyak. Tapno agpursigiak. Tapno agkagat. Ket makapangrugiak manan. Iso adi kay madanagan. Tadyak nagimula ti sakit tinakam ko kada kayo. Agyaman kami, Christy. Biyag ti tao. Mga sawa mo kanon ni Gorio akasinsin mo, James, anak kaw. Kunak man no agbaken dayjay nga insan minana. Mga sawa mo kanon. Asino ti asawaan na ngay. Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa ilaan. Kaisumat siguro ti tiyempo na apanangasawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbag ano makaputot pa dayjay ka lumakayan a baro. Mabalin pa'y. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamad ti asawaan na? Ha? Agraraman mo dayjay ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kumata makaasawan. Ay ko ha, saan mo ta? Ang biglaan mo't gamin, ti pa nangasawa na. Hindi pa ilakad nga ron nangasawa, iti kaupumingan na. Sinayang na ti panawan. Manong Guryo, nagamit kayo magayaman. Waninsan. Ayun, ni Roda. Nobyak. Hello, James. Kumusta? Nasayang mo tipag. Ipag ko na. Tadamag ko ang kalay sa kayo iti mabiit. Waninsan. So, ang nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasarme. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ay ko naman ang. Nasayat mo ta. Ta nakalagip ka mo dila mga asawa. Wan matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abaro. Nariga tagmaymaysa. Haw, awan lat amukon dalay. Anyat liblib-yam lakay. Dahil kasinsin ko last trip lang arudin ti panangasawa na. Bumakit pa lang dya sawa na. Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo tinti kas tatawon kahit. Di pala job ubing mo tinasawa na. Apay aya apa kasi kuramday ta. Isungarod mati kayat na. Kasano na kaya makaisambot iti anak no kasta? Awan na. Useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa dya asawaan na nga uray bumakitan na balasang. Uray pintas namin na pintas. Di mo't makaanak. Di useless. Kat, amom nga rod aya. Paliiwam no ngay may sambot dati may sa uno duwa nga anak. Awan lat amukon. Awan na dyan kasinsin ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti panagpas ngay mo dalay. Dakala inti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatan akpayan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatan akamag na. Ala, sana bale. Taypas gay bunton ti apokok balasang ko. At danton anak yo ni James nga anak ko. Masikog mo't gawin dyan asawa man niya San James. Ay, Juan, manong guryaw. Umuna a baby mi dayjay. Kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawagin. Iso nga, italangag sikog ni bakit. Ay gat mata insan.
At danton anak yaw. Una. Noda kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilyami. Barang makaisambot kami, iti oray may sawan no duan nga anak. Aha, awan latam mo kon manaw. Bumakitin di asawa. Awan ay, sana makaanak day jayain. Ha? Hanggang, di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ampunom di may isa. Anya? Guryo lakay. No kas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka kandi iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Saan man atilay bagbagam bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko ken nga. Nauray di ta madan iti anak. No saan ta maparaburan iti anak? Aklunan ta. Anya nga rod ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanak pa'y guryo. Huwag nga ron ba kayo? Kahit noon na talaga, ay aklunan ta na. Saan ko mga umdas dayta, apanggapuan ti saan ta pagkinawatan? Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Man, bakit? Agturong ka no dito eh, ti pangiluganan miking ka. Basit lang nga ano sa bakit? Maulawak. Agsip nga ti pa nagkita, James. Sus, patib ka rin ti pakinagan mo dali. Pangasim, kabalam dayta, ha? James. Ala, mabit lang. Mga lak, iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay nangangabit sa matanda iti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti doktor nanang. Ang ngangabit ni Dali. Isma pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. Kahit, anya timbagam. Ti anak ko ti pinili. Anya. Ay kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron nanan. Agam awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawak. Kaya tagyam anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sakbay api musay. Hala, napigsa akpay mo't anak ko. Matulungan ka ang mga wawir iti apukok. Magipaglading itakiti na pagting dasawam, James. Agyam anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulila ti anak mo iti ina. Uwan manong. Agam saan na pala. Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iswa pinili nga iso ti maispal. Minsan. Anak nga minti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga ureawan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Ala, ikarigatan ka pagadalan. Basta matunoy mo ti arapahap mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan dak. Una, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, ading ko. Napayagan ang nabalo ka. Balasitang ang anak mo. Apay, awan ka din plano mamangasawa. Mangasawa ka pa'y. Tapno, anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa manong. Adamo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Iso lang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang ba't ti kanuan saan? Saan itag nanayon kat adda itiputir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Adi nakto pampanawan. Kat nagkarimot adi nanto aramidan ti kasta. Kat may sa an-an mong ti asawa. No di na ka may paayan iti anak. Ha? Saan kit din insan? Asinuntong iti mga iwan kan ka no lumakay ka. No awan anak mo. Iso ada kayo kit di iti asawa ti kaasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga eh. At dadya anak ko, anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di ka mat na ipayan iti anak insan.
Dahil nga rod ka awan anak yaw. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagbalinan nyo nga anak yaw insan. Ta siya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Una na nang masapul at dubyak tagagit tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo una ibusor ti bagim, anak ko. Aginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang. Gundawayak tagtrabaho ta napigsak pa Kentap no mapadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga minan. Di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik nak iti bagay. Umada din sa ti hapit ko nanak ko. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga rod manang rod. Bakit ngaminan? Kan nakapsutan. Wan nga rod, ngam biglaan mo ti papatay na. Nasorok ang makalawas ang nagsakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin dita bayaw. Nagasat kit din ni anti ata, nadanon na ti kasta atawon na. Uwan nga rod. Ang pulimi nga minti at idog ti biyag na ipag. Iso apat check at tumawid akmat kadananang. At itugto mo ti biyag ko. Agluto-luto ka man. Magsapa pang rabyan dahi tan. Pangaldawak pa ilang dahito manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Alay, naglalawin nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay iti kanek. Awan ba't nga minan dahi di anti para luto yaw. Uwan nga ron. Baka pa ikaw ang matikaawan dahi dinanang. Kunak tumot nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba iti kawas mo. Tanga isang kaulit mo dito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga manong kuryo. Anaan mo mo't ti asawa, no di nakamot maipayan iti anak. Ah, Anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manen. amo ka pang pangagan na kinsan. Ngaburay awan anak mi itasawak. Naragsak kami lataban. No siya, saan nga agbalin ti kasta? Sukat mo kiti di asawa ma. Ah. Mangsapol ka iti ubing. Daytay maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak maramid na tayo san. Patpat gag unay ta asawak nga uray awan anak mi. Kasi nun to nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaase, manong kuryo. Guryola ka, ingkang digusan. Tapno masapat amang lukat iji pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pa sa lubong. Siga ngay bakit? Nakadigos kan. When nasapa ka nagdigos itay. Ah, sige nga ron. Inakagdigos ay. Tasatamanganan bakit? Roda bakit? Bariam da ito eh. 50 ti bariam. Wala kay, atoy. Ato ti tao bakit? Iso nga agalibtak ka. Tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag iti agala iti lako adida bayadan. Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron bakit? Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakit? Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naimbagtad da ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron Naibag ta nagatang ta idi daytoy. Naragsakak, tauray awan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu agin inayat ta, lakan. Gawit ka, manong kuryo? Ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ha? Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano anyat kaya nasawan bakit? Ago mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramid yung agasawa, manong kuryo. Manang roda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngem awan mat mako nga anak yaw. Awan inspirasyon yaw, nga agbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may saan. Kan siyempre,
Ti Diyos, ti kang runaan ng inspirasyon ming agbibiyag. Saan man natila pangiturturo nga iti saritaan insan? Angim sa bagay. Ang damat kit di tingwin nyo di balayo Isudan ati kaslanak yaw. Isa na lang, awan serbina. Ngamin, awan maitulong dagi di adingwin nyo inton bumakit kan lumakay kayawn. Di da kayo mataripato. Sana kas kanyak. Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinag-aadal ko ti anak ko. Ket ita, adan trabaho na. Ket isun timang tultulong kanya. Ay kat, nagasat ka, James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda ka nga apalan. Na, Maaklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, sa anak a kontento iti sweldok diti Pilipinas. Iso nga abroad. anya. Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldok iti abroad no iti ti pangipakatak iti inadal ko. Ay ket makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No nya ti pagragsak ang mga ramidain. Nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta kan ngay? Ita ka lang manan ngay bawag. Wen tatang, tani. Busy ak iti trabaho. Adwa ka na yun ti pasyente mi dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon ngay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganwan gayam. Di kayo to kumamakmaklatin to nagawid ka. Tandan to kadwa kang agawin. Asino? Ti foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyom, anak ko. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasar iti nobyo. Aniya? Ne, di ba't insan mo ti malabasan da iti kalsada, lakay? Agpailin samot. Ilugan mo, lakay. Uwan, bakit? Insan James, papanam! EJ Limanong, ina ko magpa-doktor. Ngamawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan. Agpaili kami. Kastaya. Ay, sige man nga rod. Katagya manak. Nala, mangan kalaang bayaw, di kag babain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant. Agya manak ta ilibrida ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Agkakanat. Masadutak ko nagpa-doktor ta maulawak. Ngam kasapulan mo't. Ay na, rumbang kumang at ang kadwam arumrumwar kan magmagna no kastang agul-ulaw ka bayaw. Huwag nga rod. Ngam awan mo't mayaban na kadwa. Narigat nga magpaiso ti awan kadwa na. Sana kaskada kayo. Ano, tarik na ti may sa agbinadang kayo. Bidot ganting bagak iti. Pudno nga da anak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Manmanon nga agbakasyon. Sagpaminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka di nga ijayin abroad ti pag naitanda? Uwain, insan. Tada balay tayo siya abroad. Anyat amom ngay. Amangan no lain na kanto di anak mo di abroad, insan. Adayo mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga da sa balya ka balita. Kung di mo katulong kat di na kayat. Anya, Isu nga ay ayak ti bagik. Agmay-may sa akon. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala, insan. Noon na may tulong may. Ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo di balay no kaya't mo ti ada kasarsarita na. Uwan manong. Talaga kasta ti aramidak. Makikaarubak lata na. Tapno dalat ta makasarsaritak. Sorry no impalpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak yaw. ala,
Di ka nagsangit, bayaw. Napalabas ang dayta. Mababayin ang ngamin. Gapo ka na gijay nga bagbagak. San kaya nga itag nanayaw? Baka din natin anak mo. Panawan ng tulak na tinadakil na. Ta siyempre, mangbukol mo't itibukod na pamilya. Malaing san, di mo na ayin ti bagay. At da kami ang kadwam. No kaya't mo, umay ka nagnag, di balay me. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sa manong guryaw. Di ka dilaw iti padam a tao, tadi mo'y gam tigasat ti tunggal maysa. Alaga gayam di tan tinagibusan, dahito apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Biyag, ti tao. May imbag nga oras mo, Mesay. Mabalintag pasyar. Saan? Jack pa kan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kad may sa, addan nobyok, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwa kasi mangpat ni Aikard, nobyok. Ha? Ah, Aikard, ni Nanang. May pag-orasyon, nana. Ay, kastamot, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo kadain nga gamam mo iti insangpit mo lalaki anak ko. Nabayagan na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gaya nayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin? Saanan nga gawid ni Aikard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anak, agdin na kayo at di kayo pinagkasal. Agkasal kami to, ano da kwartami, tatang? Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpat-mat ni Aikard, tatang. pasensya kayo. No maibagak ti kapaliiwak. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo, matan. Amon nyo pa'y matngamin nga umuna ti ugali ti may sa atao, ah. Sayo kad nganti kinatao na. Daka mo, Messi. Ngam talagang adayo tirik na kiti deja tao. Panagkaw-kawas na lain, kaya magustuanan. Kaya gayam. Maklon na ka dit, anak mo. Wan, tatang. Tadamo mi pa'y nagam mo. Imbagakan kun kuha na amay saka single mom. Kahit Nakasagana kanumat nga agbalin nga mati anak ko. Ipatag na kanu kaspud no nga anak. ay, sabay ko mga raw takasta, anak ko. Makantayon ay kan, nakaluton ni Nanang. Pauna ang munda nanang kantatang mo amangan, Messi. Mauditan. Ha? Apay ngay, umay kikit din tapno aglalang lang tayo kada Nanang kantatang amangan. Mabayi na ka makisangong kadakwata. Isong agpaudit ako man. Sige nga Rod, inak ibagang ta umunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan gastos para iti panagkasardame si kantinobyo na. Kastabil lang, tinapanunot ko idita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Ngam orasan gaya may. Anyat kayat mo asawan lakay. Sanay, tadyak kursunada day diya lalaki ang parang itanak ka. Adayaw tirignakin ko ara. Kaslasan na mapagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para iti pagbiag da. Naglaingin nga. Uray ata nagagatmat nga agaw awir ni Aikard, tatang. Uray awan trabaho na. Kaya mo asawan, sikatag trabaho, tani ay card tiagaw awin, kasta. Ay na, adun ti kasta ita, tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay matlalaki ti agaw awir iti anak da. Anya? Ay, anak ko, amangan lumaulit inapasamak. Nataer na ay card,
Ang mga nulukwan na kantulang da dyan lalaki. Ang mga nusalasik ka tinubya na. Anyat pa nagkit tayo itinobyok, tatang. Manangal lilaw? Nasingpat ni iCard ko naklangarudan. Di mo pa'y una maamo, anak ko. Nalaka, tiagin sisingpe. Nalaka, tiag pamarang. Basta nasingpat ni iCard, tatang. Period. Day talaang di may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto akon. Mabisin ka din. Saan pa'y iCard? Madamdama pa'y, ginanaak pa'y. Ala, siya kung ti mangikat iti sapatos mo ba kahit, Nagsingpat ka talaga, iCard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka met, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko na ma. Ada di selecta. Agay ayam. Ano sa mga awawiran ti anak ko, Tani, adamat trabaho. Agresay na ko man ngam sayang mat. Ay, talaga sayang Narigati makastrag iti trabaho ita apanawan. Kasla kanyak. Namin ano ako na nag-apply iti trabaho. Ang awan mo't lang mga awat kanya kon. Sana bali Jack baybayan ti anak mo. Anak ta ko na kuma. Agyaman nak iCard. Ano sa kunti ag sales lady jay grocery. Tanasing pat dagiti amo kay jay. Si kakumatik kayat ko amanugangan ka daw. Ngam sa bali mo tinayat siya na kami. Nga rin, tata. Ngam sa nabali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Bakit di abaraw? Ngam sabay ko mata sinaan ng tumulang di dyan lalaki. Saan ba kaya di dyan lalaki para itanak may baraw? Nagsadaw. At dalay di balay. Ni Misay tagtrabaho. Ngam isugi din di para balay. Madlawas sa daw di dyan lalaki. Apay no agsapul kamot iti trabaho, barok. Adaak mo't ang mga awawir iti apo ko, may. Kuha, ada tayo uraya ka trabaho na. Ada pagtrabaho. Ang inton umay abulan pa ilaeng. Kasta aya. Wala na. Iso kabayatan ti kawan pa iti trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Messi. Ay, nasayaat nga rod ano kasta. Tane, manumot lat sweldo di anak may jay grocerya ngay. Basit laang barok. Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Una na. Agtrabaho ako inton umay abulan. Man nakibiyang lawo na dagiti dadakkel mo, Messi. Masikuran da iti kaadak diti balayo. Ala, di mo ikaskaso ida iCard. Bagbagaman ida. Saan mo't akas siya ati pa nagsasaod na? Iparupa damot launay asandak akayat para kan ka. Mala, kasaritak to ida. Apay ngamin ayama sikuran kayo na awan trabaho ni iCard, nanang. Ure awan trabaho na ata nasingpat mat. Iso ti mga awawir iti anak ko. Ken awan bisyo na. Adala ang dito yung nagtibalay. Nala, pasensya kan no nakaisawa nga iti nakasairan tirik nana. Nagdamagaklaan mo't anak ko. Di kay ngamin makibibiyang kada kami taadamat trabaho. Saan kami mat apapakpakan kada kayo? Ngam, tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay, nasaan ka di akasta, anak ko? Mala, siya kung tagkit daw iti pasensya. Saanan maulit day jay. Makabulan ng tinapalabas. Di matlatag trabaho ni iCard lakay. Yala, may amaw. Di mong damagan na taking kwada. Tabang magipulong man ang kinimisay. Kat gurain na tanto man ang tiyanak ta. Ay, makapasakit mo arameden ti anak ta. Mas isakit na jay nobyo na ngamdata dadakkel na. Ay, kita garong kay. Ay mala. Sapay ko magaron, tagpaiso na singpag ta dyan lalaki. Sapay ko tawan to ti pagbabawyan na iti udi na. Tagahanon di asawa ni Messi, tata? Saan na nga asawa na dyan? Tasada nagkasargal daw. Kundi minto ida pagkasaran nga ure anyat mapaspasama. Agdindin na damot tata.
Uray, Idaw-dawat ko nga raw, asapay lang ko matagsinadan. Anya? Apay, madito ugali di manugang yaw, tata? Diyak mo. Yung madlaw nga ginsising lang, di dyan lalaki ba raw? Agawit ako man iti palay mi, Messi. Di mat imbagak ngayon to no may alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga min timbaga ti boss ko. Diyak pa'y mabalin ti aglangan ita, tanakalib pa iti may sa akadwami iti grocery. Uray da kami latang arodan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatagan ti anak mo kanya. Kasla maikawak mo tano jak makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit iti lugar ni. Di ka madanagan, tadyak baybayan ti anak ta. Ala, di nakatasapulan no, Rabi? Saan? Tadak man. Malaksid no awanak. Siguradong agsangit. Ngam adak mo takadwana. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay, Kan agan-anad kayo iti biyahe, Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta. Apay anak karubot na ikad kanya po ko tabangay. Papananda. Awagan taman dya anak ta. Tanak ko na ni iCard nga agawid da di lugar da. Katimpakada na kanukan ni Macy dya apo ko ta akadwa na nga agawid. Anya? Ala, awagam nga rin ni Messi, bakit? Hello, Nanang. Apay ngayon mawag kayo, kat ni madamati trabaho. Pudno aya, pinalubusan ni iCard ang mangyawid iti anak mo. Anya kayo maton aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo iti nobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga agawid di lugar da, tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rod. Bye. Ay, grabe matagiti dadakkel ko. Kaano nga tanga minamaklon da ni iCard ang manugang da? Awan na talaga ti panagtalag da iti nobyok. Di dala amo no kasano ti kinasingpat ni iCard. Napankan aya ijay lugar tinubyam, anak ko. Napanak man kan saan, dakkel lata ti panagtalag ko ka ni iCard ta nasingpat da ijay. Patsyak adi na baybay anti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uri ko man kadwada ka nagawin. No kastamit lang awan panagtalag yung itinobyok. Pumanaw kami laangan dito'y balay. Nisan akasta, Siyempre, nabit kayo pa'y anagam amoy tinay dyan lalaki. Normal lang, agdamag kami anak ka. Taintalik mo kinkwana di anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapol kami langan iti sa bali apag naidan mi, tatang. Ay, talaga, Jack, makontak ni iCard. Apay nga tan. Jack, maawagan. Kumusta da nga tan iti anak ko? Macy, naawagam ka din ni iCard. Jack, makontak nanang. Awan la siguro ti signal iti lugar da. Apay nusurutem laangan ni jay lugar da anak ko. Ha? Kwa, Jack, amo ti pang surutak kada kwada. Tadyak matamo ti lugar ni iCard nanang. Anya, kunak man no amom. Anya nga address ay ata sa pulan tayo. Jack, nga rut amo nanang. Nalipatak dyan bagana idin. Anya, ay nalala, awagan manan bareng makontak mo. Tatang, mananagan akon. Jack, makontak ka talaga ni iCard. Daitan ti bagbagamikin kami say. Natangkin ko mga minti ulaw. Hintay ko man nagpatulong iti otoridad, tatang. Sabali ti agparparik na kanyak. Madanagan ako iti anak ko, tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko mati anak ko. Di mo ko mabaybayan, apo. Ala. Agkalma ka lang, Lise. Di ko nagdandanag. Ang mga nonya ti mapasamakin ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay ken pulisya ti amay. Makitinulong ta kano nga agsapol iti apo ko me. Baro ano meron ti umawawag. Hello? Hello? Sina ka din ni Macy? Dahil na nakiti mapukpukaw ng uping? Wan, sir. Sino da ka di?
Nakita nga may ti cellphone number mo iti na-post iti social media. Isulay nawagan ka. Natiliwan tinangila ko iti anak mo, kaya tadakada kami ti ubing. Anya? Oh, sa dino di ayan yo. Ti anak ko, kumusta na? Sinasayat, agsasarak tayo, balasan ko. Oh, anak ko, agyaman agta nakita dakan. Nakita ti post iti social media. Sakbay ngay masidag da dya lalaki kada kami agasawa. Iso, anabigbig ko. Ilaklako na ti anak mo kada kami. Kat kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntakon dagiti pulis. Iso anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Ay yaman kami una ititulong nyo, sir. Ay nanay, baglakit din. Tada kayo ti nasip ganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagmak. Isong agyaman tayo iti Diyos. Tawan tinapasamak iti ubing. Agyaman agtasim marungkar ka diti pagbaludan, Messi. Kailiw ka nga minan unay. Anay ko. Imayak, saan atap no makiiniliwakan ka, traidor? Anya? Inayat ka iti husto. Iso nagtala ka kunay kan ka. Ngam, apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. Pagawanan na ko, ma. Nakulapan lang ti panunod ko, iti. Isanudyo ko man ti darom yung kanyak. Saan ang mabalik? Ikarom ti bunga ti inaramid mo ay kind. Gapoy ti dayta nga inaramid mo. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, mangantayon. Nay, anak ka. Nagadayaw tinakaiturungan ti masang mau. Pampanunutak namin tinapasamak tatang. Aging gaita. Kasladyak pa'y lapat dyan ang maaramid ni Aikard ti kasjay. Nagtalagak iti hustukan ko ana. Apay ana aramid na ti kasjay. Adal kin ka tinapasama anak ka. Di ka basta talag iti saan mo unay nga amwa tao. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana. Wen nga rod tatang. Aminado ak iti dayta. Nagbalinak abulsak gapukan ayat. Kat pakawanan da ko ma, tatang, nanang. Insaksakit ko day jaya tao. Jak dimngag iti pambagbagayo kanyak. Husto kayo gayam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga barwanan, anak ko. Lipatan mo din na palabas. Basta inton maminsan, amumton ti aramidem. Di ka basta agdalag, iti saan mo unay nga mo at tao. Wala nang. Lagdagipakon akanayon dagiti pamagbagayo kanya. Ala, ti pagyamanan tayo. Saan nga intulok ti Diyos ang nagbaligi day jay nga iCard itinangisit a plano na. Naimbag nga oras mo, Messi. Mabalintag pasyar. Ha? Si kamat gayam galdon. Nabaya ka di ka imimay dito'y balay ah. Ala, sumra ka. Agyaman ak, Messi. Inuray ko ngamin, makailiw-liwag ka. Katsabay ko, ma, ta nakalipat kan itinapasama kiti kalabas. Wen, linipat kon day jay gardo. Nakailiw-liwag kan. Wen, Nakasta, mabaling ka di nga ituloy ko man ang tagaram kan ka. ha? Nakababayin gardo. Ngamin, pinapabainan ka iti kalabas. Awan kanyak tayo jayan, Messi. Saan ko sinakit dagi jayan bagbagam? Taruming baulat ta ngamin tinalaos a panagayat ko kan ka. Gardo, I love you, Messi. sigurado ka kaya't naklat na.
Nga orekas dyan tinapalabas ko. Uwan Messi, ora asino ka pa'y. Ayatin kan tulat ta. Basta, awan sabit ha. Gardo. Naklunan na. Ikasar ka takos. Kas pamanagnag ko iti kinapudnukin ka. Kat nakasaganak matatumakder nga amat anak mo. Ibilang ko apudno nga anak ko. Nasingpat ka abaro, Gardo. Kan nagagat ka. Kan nagasatak. Tasyak tinakariknam iti ayat. Ngamin, noar arigan. Ano ti babalasang dita? Amabalin mo nga arman. No apay asyak pay laang tinapilim. Sika nga na talaga tayo ayatek, Messi. Sige. Tangay, napanagnagakmatan ti kinapudnom kanyak. Babaen iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan kan, Gardo. Ay ayatan ka mat. Oh, agyamanak, Messi. Agkasarta nga ruder. Dumngag iti pamagbaga dagiti kakabsat, wenno dagiti nagannak. Napatag ka kadakwada, iso abagbagaan da ka. Alaga ngayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos dangina iti tunggal maysa. Biyag. Ti tao. Nanang, agpaiso ay si Mang Putan ni Uncle Berto. Wine, idikalman ka now. Agbakasyon laang, wano agsublimot la ija abroad. Agbakasyon laang. Agsublimo la ka no, into no mayabulan. Ay, tulungan dak mga ron, nanang. Tas umra ka kas waitress ija restaurant na. Aliya, agrubwat ka, tamapanta ija balay da Uncle Mau, anak ko. Kumusta ka ngay manang? Kanakan? Agmano ak, Uncle. God bless you, kanakan. Kahit kumusta kayon? Hey, kastoy lata kasinsen. Pasaray agsakitak. Iso ka na yun, ti pa nagpadoktor ko. Ay, oray siya nga rod. Adumatan ti marikrik na kitibagik. Ngam gagangin na siguro no mapanin ti edad. Adon ti tumpuar nga anayan ti bagi. Wan nga rod Ay, wan. Mabalay nga isarek mo to'y ka na kami ti restaurant mo. Nadapay bakanti Tanay, nagsardeng matan nga giskwela. Apay nga adi mo ituloy tag eskwela. Sayang kanakan. Kurang mati budget, Uncle. Ado, mati mabalin nga apply nga scholarship kanakan. No kayat mo tagbalin nga scholar, mabalin. Eh, saan nun, Uncle? Nababa ngamin dagiti gradok. Ang mga nadyak tumot lang makapasa. Anya? Kayat mo tagtrabaho ija restaurant. Wan ano, adapay bakante, Uncle. Para inaw ti sapsapulag. Tayo ti kurang. Kayat mo tagbalin na dishwasher? Ay, dishwasher, Uncle? Wen. Isumit lang amin ti bakante. Kompletong dagiti waitress. Dishwasher ti kasapulak. Oo, anya. Mayat ka, Mira. Kutwanan Anya pa'y ngay, isumutlat bakante. Libre amin akanan manipulag sa paging kay ti malem. Pati merinda, libre. Iso ang makaurnong kay ti sweldom, no naimped ka kanakan. Ket, kaano ka ngay nga grug Urain ton bigatan na, Uncle. Ngam, nadantagi katawi tres, Uncle. Mabalin ka di asyak ti sumublat? Ha? Ay, kitaan to no kasano, kaanakan. Apay adi ka pa'y nakarubwat kataldawan. Kunak man no sumrag ka ija restaurant ni Uncle mo ita. Kasla masaduta ka sumrag, nanang. Dishwasher mo. Nikat anyangay nga rod. Kat iso nga rod ti bakante. Anong sampay laeng Anyat mom no agibangon tumanan iti sabali a branch ni Uncle Mau. Di sonton ti pagaplayam ka sweet dress. Dishwasher? Ha? Sapay ka gurgurak na gininaw. Kat ano sa mun kaysa awan. Hala nga rin tagdigos ako, nanang. Mala,
Agawa ang takababain ka ni uncle mo. Damo pa'y langal daw mo iti trabaho nga maladaw ka. Anyat ko na unan ngay. Ure at uncle ko mat. Awan mat sabsabali nanang takasinsin nyo mat. Uray man, aramidum lataman ti trabaho anak ko. Agagat ka ijay, di ka agsadot-sadot. Di mo ipakat ti ugalim dito'y balay, Mira. Anda ka barbaro akadwayo. Ni Mira. Anda kadwa ti dishwasher tayo. Welcome, Mira. Thank you. Ipasig mo ti bagim kadagiti kakadwa Mira, way? Ta amin da ditoy, nasisingpet da. Wen, uncle. Di na matla ibagan aka-anak-anak. Tapno ngumato kumamat ti kita dagiti at trabahador kanya. Okay nga ron. Rogyan yun dagiti trabaho yo. Tamadamdama lang. Adumanan ti agsangpet a kustumar. Unay mat ni Uncle Berton. Inyam amo na kung agpaiso ka dagiti empleyado na di restaurant na. Ngam di naman timbaga aka-anak-anak. Ha? Apay, masapulaya nga ibaga na ti kasta? Katwan Tapno ure kaskasan no, ngumatumot basit ti panagkita da kanyak. Nga ure dishwasher ak lang ijay. Tapno didak kumamot tagtagibasitan Sigurado nga min kat anang ato ti purwa dagijay. Tay muno na da ijay at trabahador ngam siyak. Ay na, saan man natila at atapo manak ko? Di mo pagpanunutan iti saan anasayat dagiti kakadwam. Sika ti makibagay, ta sikakat nga ro ti kabarbaro ijay. Ay kat kapilitan na kastan Tano imbaga ko man ni Uncle Berto anak-anak, di isuda ko mati makibagay kanyak. Ikataman ti kasta nga ugalim anak ko. Saan anasaya at tinangato ti purwana. Agpakumbaba ka, takasta ti pagwadan nga anak ti Diyos. Di ka ko magtangsit-tangsit anak ko. Naladaw ka ita, Mira. Anda ka din ni Uncle ko, Luis. Sinong uncle mo? Ni Uncle ko, Berto Jay boss tayo dito yung restaurant. No kasta, uncle mo ni Sir Berto? Wen, Luis. Kasinsin ni nanang ko. Anda ka din ni Uncle ko, kunak. Awan aldaw to, no daday jay. Kat, adante ka dua ka dishwasher? Awan pay. Tadi pa'y kanong remor iti hospital ti asawa na. Unay matan. Di may sakmanan nga ginawan. Nagaduntuman ti may nawanan. Kataganos ka, Mira. Takas na nga rod mo't at talaga ti trabaho. Anusan ti trabaho, tapno agsweldo tayo? Ay, unay mat ngamin ni Uncle Kun. Dishwasher mga minti nangisarkan na kanyak ditoy. Napanan ni Mira, Juna. Nagapsuon mo't tanti inawan na di kusina. Ay, diyak mo Adamat la itay di kusina mangmangan. Pudno ay akaanakan ni Sir Berto ni Mira. Isumat ibagbaga na, Luis. Kaslay palpalastog na pa'y nga ibaga akaanakan ni Sir. Nadlaw ko mati kinalastog na ngagsasaw. Pasaray ngumato dagiti kiday na nagsasao. Uwan, nadlaw ko matday ta. Madlaw nga da supsuplada na. Anyat amuta. Ang mga nukas dyan na laang mat. Ang kinapudno na kat nasingpat gayam. Ay una niya. Pinagatapan tan iti dakas di kadwata. Masaula ang matkit di Luis. Ala, nakaturog matgayam ni Mira dito'y ayan ti paglutuan. Uy, Mira! Mira! Agreeing ka! Indumog mo dito'y lamisaan. Mira, agreeing ka! Naurnungan ang dagiti iinawam. Inka aginawan. Di ka man kundi lang nga mangibaon-baon kanyak si ka, Jonah. Laglagi pa makaanak-anak ti boss mo ditoy. Iso adi inak baon-baonan. Ha? Nasakit nga rin ti ulo iso ngayon turog ko. Ay, kasta aya. Sorry nga rod. No kaya mo disikan ti mga rami iti trabaho. Ipulong kan tupay kini uncle ko. Na, ay kumangay ti ipulong na kanyak. Bayan mo, Jun. Di mo tutupan. Tawurid na kami apara luto kat inapa na itay. Makasali nga min di talamisaan, tayo dumog na dita. Nagbayag pa, titurog na. Ay, anyan. Diyak lang pagaro pakas jay ti ugali day dya babay. Ay, imbag lakit din ta ti dug ti pasensyak. No saan tinutupak ko ma? Kat amang ano niya pa'y tinaaramid ko kankwana. Bayam latan. Ang mga ano agipulong ko ni sir. Ang mga ano baliktad na kapay.
No kasta, agsubli kayo man na ni abroad, Uncle? Well, Mira, isa anda kayong timakamo dito restaurant, wen? Panahon kayon. Agbakasyonak tumanay. Wen, Uncle, di kay madanagan. Bantayak dagiti trabahador mo. Tapno sanda nga agay-ayam ng trabaho. Ha? At ang aming gingginan ti daddumakot. Iso adagdagdagak idanukwa, Uncle. Iso di kay madanagan. Tabantayak dagiti trabahador mo. Naladaw ka man na nasimrak, Nana Maria. Agkaralangan ka lang arudan, maladaw ka pa'y lasumrak. Kasano kat, pinagtumar ko pa'y ngamin iti agas di asawak balasang ko. Parigatan nak mga ginaw. Kakaasyak nawan ka. Sisyak nga ginaw ditoy. Ay, pasensya ka, an balasang ko. Sana bale, tagim imbagan di asawak. Kan adantay apo ko kamang bantay kan kwa na iji balay. Iso asa anak siguro nga aglangan. Rumbang lang. Tawan dishwasher no aglangan ka. Tasaan na para inaw ti trabaho ti restaurant. Ha, impromote nang nangkal ko abusyo. Pinagbalin na ko na waitress. Ay, kastaya. Asino nga yan ti kadwak nga dishwasher, Mira? Katawan na. Iso nga anusam, Nana Maria. Waitress mo ta ni Mira dito yung restaurant, Jonah. Wan nga rod. Imbaga ka nun ni Uncle na. Di na magkuy ti cashier nga awan ka nung matam muna. Kunak man o kumpleto kayo ng waitress. Wan nga rod. Ngam ni Mira matan ti makadadang agsaserve iti makan. Kan pasaray apaan na pa'y dagiti customer. Ay sus, apay ngay. Imbis na nasisingpet kayo amin, waitress. Ay, wan nga rod. Nalaukan kaming itinatangsit a waitress. Iso ang madanaganak. Ang mga numaksayan ti customer tayo. Taong-ungtan mat ni Mira dagiti daduma a customer. Tarimaanan yung matimang na. Nakawarwar, pinamisana pa na awalyo. Ay sus, Ungtan naman ang ti customer. Tingka anawain. Badit ti kasi nga raramidin mo. Sikan into na paon na. Narigat a pakibagayan dahi ta babae ti sabali ti ugali na. Luis, pimanaw ti cashier tayo. Agsangsangit a rimwar. Apay ka na. Inapa ni Mira. Inanawa na ngamin. Gapo iti panangap-apa na iti customer. Ngam pinagsasawan na ti kahera. Intudo-tudo na ariniawan. Tangay sana simrak ti kahera tayo. Siya kung tag kahera. Ne, amo ka din ni Sir Berto dati mapaspasamak, Mira. Ni, apay awan pa nagtalag mo kanyak, Luis? Siyempre, amo na Idandanon ko amin kan kuha na mapaspasamak dito restaurant na. Siyak nga ruti tinalog namang bantay kata kayo. Kaslawan pa nagtalog mo kanyak ah. Awan bilib mo kanyak, Luis? Agdamdamag aklaan. Ket saanin nga agsubli ti kahera tayo? Ay, diya ka mo. Ngam na puskul ti pa nagruprupan na no, agsublipay laang. Kalpasan ngay napapa na kadapay larupa nang ipakita na kanyak. Puskul rupa no kasta. Apay no awagan ta ni Sir Berto, Jonah. Ibagata ti mapaspasamak dito eh. Ni Ma'am Carla nga anak na ti awagan ta. Ta iso ti ada dito'y Pilipinas. Kan isumot a talaga ti boss tayo no awan ni Sir Berto. Saan ay ha? Ay mo na niya. Nabayag nga minin asaan nga imay ni Ma'am Carla. Ay, nagatidog ti pila dagiti agbahin-bahan ti restaurant. Takas ano, saan nga amo ni Mira nga usaran ti computer? Iso amano-mano ti pampamayan nan iji kahera. Ay, awan nga rod ah. Ay, di mat nga min simrag ti kahera tayo. Nanang, kitaan nyo man numaya to cellphone ko. Ne, anya day ta a cellphone. Agkupin mat. Uy, nanang, nangina day to a cellphone. Nangalaam ngay iti inggatang mo. Ay, kutswildo ka. Kantap na muyaw. Siya kunti kahera iji restaurant yang kun. Anya? Apay, among ti agkahera aya. Naglaka. Adto ti sandal yun, nanang. Inggatangan kayo. Tapang ramanan nyo matitisweldo. Ha? Ni Uncle Berto mati umawag. Nanang, da kayo man ti makisarita kan kwa na. Ibagayo nakaturo ka. Ay, sikan ati makisarita. Tamagan mo adda napatag nga ibagana. May papan iti trabaho. Ay, manjak. Basta kasarita yun, nanang. Alan, sige, kasao yun. Hello, kasinsen. Hello, manang. Apay, ayan ni Mira. Intad namat kanyak ti cellphone, kasinsen.
napana ni Jessilid na. Apay, di na kaya ti mag-isarita kanya? Mabuting ka di? Ha? Apay ka de kasinsen. At damati ngay naramid ti anak mo di restaurant manang. Imawag ti anak ko itay. Kat imbaga na amin nga inaramid di anak mo. Anya? Apay, anyat inaramid ti anak ko kasinsen. Hello, Uncle. Di ko mabasta pat yun latan ti may dandanon kada kayo. Sana po no dagiti impulong da. At ti CCTV ang pamanaknek mira. Nadingitay. Ngayon saysayat no di kan sumrag iti restaurant ko. Diyak kasapulan ti kasken ka trabahador. Uncle, Nga masapul ang bayadan ti kinupit mo a kwarta. Tanakitak iti CCTV ti panagkupit mo. anya? Una yan ti kasta nga inaramid mo, anak ko. Damdamong pailaang iti trabaho nga kasjayan ti inaramid mo. Anya nga'y, di inikat na kan ni Uncle mo. Sinubsobraan da mo timpulpulong da. Mamwakla ang tinagipulong sungatag. Nagkupit ka pa'y gayam iti kwarta. Anya nga'y dayta, kababain ti inaramid mo. Uncle mo pa'y mga rodyo kinupitam. Pangalaak nga iti pagbayad ko, nanang. Apay, manaw ti inalam a kwarta. 50,000 amin, nanang. Isudya gatang ko iti cellphone ko, kantaintad ko asandaliyo. Anya, agasam nga idayta. Pangalalaam nga iti kasta agatan. Pangaasiyo, da kayo man ti makisarita ka ni Uncle. Ibagayo tayo inutak abayadan. Agaramid ka iti saan anasayaat. Sa kalpasan na, siyak ti ipasubom ang makipagpakasi ka ni Uncle Mau. Alan, nanang. Uray ta kasinsin yung mat. Kat, addan na kam at trabaho, Mira. Addan apay ti kunayo, jak makasapol iti trabaho. Bumaknangak tulaang. Mangibangon ak tumot iti restaurant ko. Takumpitensya ak ng Calberto. Anya manan ay adayta nga ibagbagam. Nasakit tinakam ko iti panangikat na kanyak. Isong agpabaknangak man. Kat dumteng to ti tiyempo na bakbaknangak nga dayong abiso. Anak ko, akseptarem ko mati kam malim. Basol mo matlaang no apay nga inikat na ka. Kanak-anak ngam inikatnak? Di oray awan kinabagyan no kasta. Sana nasaya ti kasta pa nagsasaom. Nalastog dakit di Gaputabak nang da isi-isyan da tayo laang. Bumaknangak to laang. Anya, nalakom amin din pala ako ka cellphone, Mira. Wen Brent, ngam nagtawar da mo't. Basit mo't kit di ati tawar da. Yag mo nga rodan din naglakwam. Tabi nga ko. Joy promise mo agudwata Brent. Wan, danag mo na aya. Ay, naimbaglaangan ta nasarakak da ito agrupo yo. Nabiit kayam at talaga ti bumaknang ditoy. Wan pasig nga men atakaw dagiti laklako tayo. Iso pag namayan da ito trabaho. Wan nga ron. Ay na, sapay ko mata bumaknang akon. Wan, basta lalay ng taglakaw. Diyan lugan ang inginaan, idil mo. Tanong sikat ti makalako ijay. Dakal tibingay mo. O sige, agbiro ka kiti pangilakwak, Brent. Nagalaam di tabilbilagam a kwarta anak ko. Nagadaw. Bingay ko iti naglakwak alugan, nanang. Ahente ak ngamin ng tiluglugan. Iso adi kay mas daaw. Anya? Adto iti kwartayo. Ni Brent ti umawag. Apay nga nga umawag da ito Hello? Hello, Mira. Natiliw kami. Adda kami ita dito presento. Kahit labing ita. Yung inraman ko tinagan mo. Imbagami amin anagan yung kakadwami. Tapno amin tayo kat mabalot. Anya? Apay nga ay manjak. Jak kaya ti mabalod. Apay, anya mabalod nga ibagbagam, Mira. Nanang, tulungan dak. Ilang mangdak. Jak kaya ti mabalod. Nanang, jak kaya ti pagbaludan. Kaya't kunti rumar ditoy. Kosa? Ano sam ti bunga ti aramid mo, Mira? Anya agay,
Kat kasta mo ti pinilim agkasat mo. Sana ka nagkurang anang bagbagakan ka, ngam dinak dinangag. Iso nga ano sa mga apitan ti bunga ti aramid mo. Kaya't kumatla ti bumaknang iso na aramid ko ti kasche, nanang. Napintas ti agarapaap. Ngam tinasaya at kumaawagas. Iso pag nakmam day ta na pasamakan ka. Maditirik nak amabalod kan. Ngam awan maaramid ko anak ko. No apay mat ngamin adi mo dinangag dagiti pamagbagakan ka. Pagkawanan dak ko ma, no nagbali na kasukir kada kayo, nanang. Kanuawan na saya at ngayon pagpakitak kada kayo. Agbababawi ak. Ala, saan pa yan naladaw ti amin? Adapay gundaway mo nga agbabawi ka na agbalbaliw anak ko. Basta agsingsing pat ka kuman. Uwan, nanang. Ikarik.